ba? Ay, dugang. Okay. Okay. Nice one. Nice one ng Sarah. Sunod lang. Public. Sunod lang yun. Public. Yun. Sayang. Nay. Sayang. Jangan tuh ya, gawin ketik. Okay na naman. Mani. Wala. Bantay lang, bantay. Reseba. Tiko. Kat. Bawal. Bawal. Kulot. Okay. Man. Open na di. Tama man. Bantay. Ay. Aliwat. Bawi. Sunod lang, sir ba? Wala ko plastic to, hindi mo. Bawi. Sunod lang, Noy. Na. Wala ko kaluaw. Wow. Kaluaw. Wala ko ka. Go pa. Wala rin sila. Tiko. Bakot. Bantay eh. Kulot na. Lara na. Outside. Ika, ilang bilog nga. Hindi mo ito po. Saka, blakote. Ako muli yan. Bantay. Ibeng! Hey! Hey! Ge, bawi lang kan. Sigapul. Oo, dugay-dugay. Magatag gulay, yaw. Kalad. Tapos, nice. Ay, Inside. yeah. Bantay check. Bola check bantay check. Ngayon bula. Oh. Taas lang. Oh, Palo. Ay! Dipos. Power na yan. Power. Sapa. Kalawat na, kalawat na. Sunod lang ah. Lisot.
Yeah, receive ah. Outside. Sulod lang na yan. Kaya ko na yan. Power. Yun! Kyle. Nice! Tacheng ka ka. Tacheng men. Check! Hey! Igo! Igo! Hindi ka pa mag-call ha? Solod na, solod na! Ay! Ha? Nagalit lang, ang sababaw. Pantay na yun ang na. Pantay. Patay! Oh, Noy! Yeah! Likod mo, likod mo! Oh, Noy! Hey! Oh! Pati na dyan. May isa ka kaligo ah. Ano ba, sir? Ninol! 9 all. Oh, Noy! Oh, check! Yun! Nice! Stop! Paano pa? Double touch! Sige ya. Andiyan, andiyan, andiyan. Oh! Paano ka? Ay! Double touch ang basikolo. Double touch ang basikolo. Grola mo na oh. Sige lang ah, sige lang. Sige lang, banta, bawi, bawi, bawi! Receive lang ah. Bawi! Ladak pa! Dress score na? 10. Sa? Patay ka na! Wala na! Nice one. Wait lang, gang. Wala ko kan. Ano pa? Sabla lang, Noy! 9 all? Tenol? Ay, 10 all. Oh! Nice one. Ah, receive ah. Ala, bago lang din. Luwa. Depende kung mag-deciding. Third set, aska. Under ah. Ah, Kyle, set ah. Talo. Ay, di po! Yeah, bawi, bawi, bawi ah. Sila lang na oy. Sila. Ay! Takpan pa? Kyle, Ay! Hoy! talo. Check! Ano nga? Check! Check! Kalma, wala kalma, kalma! Cartel, cartel! Kalma! Nice one, sir! Kalma. Check, cartel, check ah. Nilay na pa. Tao po daw. Descarte na, yun ang
Tobe, tobe, tobe. Gaod bila, gaod. Skor. Gaod bila, gaod. Gamaya, isa. Kukunin na pala na yun. Pala to. Naipunin na pala na yun. Oh, dito. Sana lang gawin. Yan na lang pala nung di. Hindi ka magkamalay. Bakit ko kasi yan na yan? Ano yung? Nami kang pangalan nila. Nay, pasudla lang, Nay. Pasudla lang, Nay. Nice one. Wala na. Oh, free ball. Oh. To Court C Ayun dito. Kasi ko. versus BNP Takraw. Again, please proceed. Relax pala dito. Singers is Gaod, score lang. versus BNP Takraw. Thank you. Bantay ba, bantay? Oo, okay. Ano na sila? Nice one. Sulod lang, sir. Okay, bibigay na. Bibigay na. Oh, Nay. Ayun dito. Ga. Dalabang ko. Dalabang ko. Check. Gato na lang. Bawi. Bawi, bawi. Gaod, gaod, gaod. Okay, score gaod lang. Duway na ka mga tingog lang. Score gaod lang. Second set na subong. Ray. Oh, score ah. Score gaod ah. Chico. Anoy. Hidden naman lang, hidden. Score gaod ah. Bawi ah. Receive ah. Ah, Nay. Kalma, kalma. Okay, palo. Ayun dito. Sige lang. Nay, dala-dala na yun. Ano manggit? Pasulad lang ha. Sulod lang. Malayo. Ayun dito. Sige lang, isa pa. Receive lang. Hindi na pagpapata. Receive lang isa. Hindi na pagpapata. Atras gamay ko, Ronoy. Yeah, receive ah. Pass out. Line ball, man. Sige, balot nyo. Isa pa, sulod lang, Noy. Dala na yun. Ayun dito. Okay. Isa-isa receive. Score ka, Oda. Jab. Wala na, ulam na, ulam. Wala. Receive ah. Relax ka. Receive ah. Nice, Kyle. Palo. Wala ma. Yes, sige, bawi ah. Bala na yung pasig. Dalang bala.
Nice one. Kaya na, Gaon. Score Gaon oh. Lang pala, kasi ganun yung kaya na. Hindi, receive lang ah. Wala, kaya na, Gaon. Ka. Good. Nice one. Papa, kaya na. Sulod lang, Noy. Sulod lang. Baka wala kaya na, kasi kanan ang pamilya wala, minaraw wala. Ed. Yun! Solod lang, solod ah. Nice job! Okay. Ay, Noy, tiyak na, ikaw ang kamot, Noy. bantay. Okay. Nice one, Kai. Good, good. Good. Hoy. Bato, bato, bato. Ay! Nay, nay. Kasulot na, nay. Layo pa na. Pati alam ko wala, receive lang mala. Hindi pa dali ah. Hindi pa dali ah. Bantay ka mo lang. Ano, bantay yun? Boy, isa. Receive ah. Ate ka? Ay. Kick. Hindi ko dali ah. Sampal mo sa gina. Nine, 9-4 score Ray. Iko. Oh. Why na kami plagagahod? Wala ka naglakan. Ang pangalan. Ayun po. Hoy, gato, gamang pasport nila. Ya, tam na. Mampang ka ma.
10-4 score ah. Under ah. Pasulod lang, pasulod. Layo ka na, Chico. Layo ka na. Nakapugan na. Sulod lang, Noy. Pasulod na, Noy. Pasulod na, Noy. Nice one. Out, out. God. Yeah. Nice. Gaod lang, gaod. Oh, receive, receive. Kita. Under, under ah. Nice one. Nice one. Tags lang. Paisa lang, paisa lang, paisa lang. Ha? Wala, bantay na. Sulod lang, Noy. Sidla lang ah. Pagwasang pang-out. Sigla na ya. Nice one. Nice one. Under. Oh, receive lang ta, receive lang ta. Receive lang ah, receive. Ayaw mo lang, Noy. Kuha ka mag-stop, Noy. Nice one. Ina-attack niya si inyo. Oh, tapik na, ha. Nice one. Sulod lang, Noy. Sunda lang, ha. Pasulod Sulod lang. Nice one. Pila score, men? Pila score, Noy? Pila score? Sigla lang na ya. Pila nang? Noy? Pila score? 11-8? Awan si Bago. Score 11-8. Wala to. 8-11. Sulod lang, sir ba? Nubo. Noy, hindi si Ponsimpo, mga tagiro. Bantay bula. Marna? Ay, dito. Good, balik na yun, balik. Nice one! Bago, men ang. Kontra, men ang. Bago. Bago, men. Noy, hindi mga tagpaskwa, kayo hindi paskwa ko. Sulod lang, Noy. Sulod lang. 9-12 in score. Nice one. Why, nala ka lang na. Oo. Drop ball. Bilang. Kuha lang isa. Receive lang. Noy. Hello? Ay, ito. Kami na, may patani ko, naigo. Okay lang. Hindi ang pangamin, ah. Anong tanong ka ron? Sulod lang, Noy. Out na! Nice one. Isander outside eh.
Nandera outside. Under out. Nice one! Good, nice. Pasulod na yan, Noy. Pasulod na yan. Bigla. Late game. Daw, ang bago. Nakalabot daw siya. Ha? Ano? Wala ka. Walang ka. Ara pa garo. Ang pwede naman.